Los nrog kuv coj peb pais saib tas tab thaij tas tab txoj nkauj es lub npe hu tias Kuv tus phob no na. No ces nyiam hnav tsho ntxeev na, hnav tsho ntxeev tas li. Zoo nkauj tshaj li os na. Thaj chaw ntawm no mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Hnub no peb tuaj thaum pab mas li 8 moos tej ntawd na yom, ces huab cua thaum sawv ntxov no mas txias txias cua tooj nplawm ntws xwb mas haib tshaj li os. Ob hnub no tas tab txoj nkauj no twb tawm lawm na, muaj lub npe hu hais tias Kuv tus phob na yom. Nej mus saib tau ntawm tas tab tus YouTube muaj lub npe hais tias Tas Tab Smile no na. Thaij thaij nkauj tas lawm ces los thaij ib ob thaj duab ntawm no thiab peb yuav pais qhov chaw tshiab lawm. Nej nug hais tias tas tab txoj nkauj no tuaj thaij qhov twg na yom, tuaj thaij nyob rau pem yav Khaum Qhob na, ntawm no ces yog Thaib teb os. Hnub no peb tuaj thaij ntawm lawv teb chaws ua si na yom, ces qhov ntawm no yog chaw tua hneev os, tab sis peb kuj phaj xwb peb tsis tau tua na. Ho leej twg tuaj txog pem no no ces xum ntau lawv yeej caij cov tsheb ntawm no na yom, tab sis peb kuj tsis laib caij thiab. Rau qhov peb yuav pais ua txoj hauj lwm kom tiav kom tag tso peb yuav mus qhov twg peb mam mus na yom, peb hauj lwm tsis tiav ces peb tsis dim li na. Thaj chaw no mas cua hlob tshaj plaws li os, leem caj peb thaij ntawm cov paj tag ces peb thiaj los thaij qhov saum no kom pom view siab siab li no zoo nkauj na yom. Peb los mus pom lawv daim teb txiv lws suav ntawm no ces zoo nkauj ces peb thiaj los thaij ib tshav nyob ntawm no thiab na. Nej sim saib lawv cov txiv lws ntawm no seb, ua ntxim qab tshaj plaws li os, kuv xav muab tuam qaub toob toos tej noj na. Thaj chaw los zoo nkauj tus neeg los zoo nkauj li os. Leem caj thaij tshav ntawd tas ces peb los mus noj su tso na, tab sis los mus pom lawv cov vais ntawm no mas nqhis kawg li thiab os. Tuaj tim Thaib teb ntawm no ces plhaj tsis tau ces nco ntsoov yuav vais mus haus xwb na yom, xyov yog quav vais los xyov yog ua cas. Xaj ham tas ces los kuv coj peb mus ncig tab laj mus yuav khaub ncaws mus saib tab laj seb muaj dab tsi tej os. Mus saib khaub ncaws rau Has Nas. Has Nas nqa khaub ncaws tuaj ntau ua luaj los tseem tuaj mus yuav khaub ncaws ntxiv thiab. Zoo li muaj muaj nkauj Thaib suab ntshai tsam mag li qab xiv thaum ces muab piv xiam li ntawm no mam li xab poi rau nej mloog xwb na. Tuaj pw ob hmo xwb tab sis kuv nqa khaub ncaws ntau tshaj li, tab sis tseem tsis tau txaus lub siab tseem los mus ncig yuav tej khaub ncaws txawv txawv ntawm no hnav thiab ne yom. Cov tiab koj zoo nkauj, rau koj tsho kab mas. Daim ka poos no zoo nkauj kawg tab sis tsis muaj lub tsho ntxuag ces kav liam mas yuav los mus noj mov tsam ib pliag ob niag no muab noj mov tag no lauj. Noj mov tas lawm ces los mus saib vais thiab los mus saj mus haus na, peb yuav yuav li ib ob taub peb thiaj li laib haus na yom. Ntawm no ces peb tab tom saj os, peb cia tas tab thaij peb ces peb haus qab qab ntawm no rau nws ntsia xwb na yom. Haus heev dhau ces ua yog tam sim no mau heev li os ntuj no lawv sawv daws nej sawv daws xwb na, nej txhob to taub yuam kev os, peb nyias muaj nyias tus qws na, nyias muaj nyias lub laj npwj lawm. Peb tuaj txog kiag ntawm qhov chaw tas tab wb so hmo no lawm, lub npe loos lees no ces yog Villa Pa Xoom no na. Leej twg tuaj si Qhov Qhob ces neb nam nej tuaj lub resort los yog lub chaw so ntawm no na, zoo tshaj plaws li os. Xaim thaij duab ces tsis plhaj lub ntawm no kiag na yom, rau qhov tias huab cua los zoo, coob ntoo tej los ntau ntau kawg nkaus na yom. Ces los kuv mus tsom tas tab hoob pw rau nej sawv daws saib na, nkag kiag los hauv no ces kuj muaj lub txaj los rau lub TV thiab cov khoom noj nyob rau ntawm no na yom, thiab npawb xov tooj tej me lauj kaub dej thiab tub yees tej na. Lub txaj no mas zoo pw kawg nkaus li thiab os. Ho hoob nab sab hauv ces nws yuav zoo li no na, hoob nab los zoo tshaj plaws li thiab na yom. Nkag kiag mus txog ces pab mam li ntawm no ntag os. Mus thaij thaij nkauj ib tav su tam sim no twb 1 moos tawm 2 moos kiag los yog mas, ces peb mam los txog ntawm lub loos lees los yog qhov chaw so ntawm no na yom. Maj tawm los zaug lawm tsis nco qab thaij lub qhov viv rau nej saib os. Lub qhov viv hauv no mas phab thab nas tshaj plaws li na. Muaj qhov tib txuag dej los txuas ntxuav kiag yus pob tw na yom, tab sis kuv rhiab dhau es kuv yeej tsis kam ntxuav li ntawd li. Lub aj nraum no los zoo nkauj, nej thaij duab tau zoo nkauj tshaj plaws na. Kuv txaus siab rau kuv cov duab kuv thaij ntawm lub no tshaj plaws na yom, rau qhov kuv zoo nkauj heev li. Lub hoob pw hmo no ces qhaib qhaib li lub tsheb tub ntag os. Resort no ces muaj no ntau xu chaw pw kawg nkaus li os, nej pw cov zoo li cas los nyob ntawm nej xaiv na yom. Cov niag tsev tshwm tshwm sab tid nej pom tid los yog chaw pw thiab na, cov tid mas haj yam haib thiab zoo nkauj kawg nkaus li os. Tseem caj peb thaij nkauj tas lawm ces peb thiaj li hu cov phooj ywg no tuaj peb haus npias lom zem ua si nyob rau ntawm qhov chaw ntawm no ua ntej wb yuav mus tsev na yom. Vim rau qhov ntev ntev wb mam tuaj txog Thaib teb ib zaug ces kuj xav xav pom lawv kawg nkaus thiab, vim rau qhov tias yog tib co idol thaum kuv tseem me kuv nyiam saib lawv cov nam tshaj plaws li na. Yog koj nws kuj nchuav lawm no. Nchuav me me xwb, nchuav me xwb tab mam cug. Kuv twb tsis pom tseeb li xyov zoo cas. Cog zoo as. Tsis yog, kuv nyog tau tab sis kuv xav luag ob niag. Koj tias kuv twb hlob, kuv twb yau nkawd, yog nkawd xav tau koob hmoov ntawm kuv. Hais nam txhob luag koj luag koj txham mas haj yam puv nkaus nws qhov muag. Tus no yog ntxhais nyuam qhuav hlob tuaj puag pem Loos Phab Npas tuaj, nws tsis tau paub rau tias nab taus haus li cas, nws thiaj li sim no, tam sim no nws tab tom xyaum no. Haus tsuag lawm, npwm koob pab thaij os. Ob tug niam yuav ua cas cug qhov twg? Lab yog saib koj kuv tsis, neb yeej tau ib yam kuv thiab. Ua tag keej los lam nrog li na. Kuv ncaug xwb tej ko. Txog qhov no lawv kawg nkaus. Tus no mas xav mas tsis luag li os, tus no mas ua tau nav xab dees zoo tas tas li os. Tseem tsw yug ntses ntsia. Tsuag lawm, tsuag qhov ncaj tes mas. Ua cas pos pos huab xyub ne. Ob peb action. Nag hmo qhov ncaj tes ces thaim laib li ntawd lawm xwb os. Hnub no yog thaum sawv ntxov na, lam hnav luv luv li no tab sis no tshaj plaws li, huab cua tuaj mas nplawm ntws nplawm ntws twb yuav ya lawm. A kaj zoo tshaj plaws li os, lawv kheev lam nyob tau ntxiv ces rov qab nyob kiag ib hnub ntxiv na yom, tab sis ho yuav mus tsev lawm na. Hnub no wb yuav pais tsev lawm ces hnub no yog hnub kawg ntawm wb nyob rau Thaib teb no lawm xwb. Ces tam sim no wb tab tom yuav pais noj a has tshab. Nyaj kuv hais thwj pom tsam ib pliag nej hnov kuv hais tias a has tshab no na, tsis yog, wb tsis yog ntxhw na. Cua tuaj heev tshaj plaws li os, xav xav nws plaub hau ya tag tsis zoo nkauj li lawm, tuav rawv qhov plaub hau pem thav nab no lawm xwb vim rau qhov tias rau pliaj tsawv lawm. Lub dawb dawb wb tab tom txog ntawm no ces yog lub qhav fej na, los xaj kas fes xaj tej dej haus no yom, tab sis lub qhav fej no ces hais khaj nrwm nyuab dhau ces wb tsis paub hais, wb mus noj mov xwb. Tam sim no wb los mus txog xus noj mov lawm na, qhov xus no mas zoo nkauj thiab pom view tau haib tshaj plaws li os. Nag hmo peb tsis nco qab los pom sab nram no na yom, yog los pom nram no mas los thaij nkauj nram no zoo zoo nkauj heev na. Thaj pab cas cas ces thaum tuaj txog tej qhov chaw siab siab ces nyiam nyiam tsa ob sab tes rau saum ntuj xwb kuv na. Thaij duab thaij video tas lawm ces los mus noj zaub mov na, ntawm no ces yog cov zaub mov sawv ntxov na yom, los mus tsom seb muaj dab tsi dab tsi na. Kuv tsis tshua paub npe ces kuv tsom li no nej mam li saib xwb os. Muaj nqaij ci, muaj mov, muaj khaub phav tej na yom. Yus yog Hmoob ces noj tsawg pluag los yeej yam qhaj tsis tau ces yog mov na yom. Noj rawv mov xwb, hu dab mov tshaj plaws, mov ntshe yog tshuaj muaj yees ho. Wb yog Hmoob pab noj xwb ces wb tuaj txog ces lawv muaj tsawg yam wb daus tsawg yam li ces wb lub tais ces ho yog xyov ntau tsav ntau yam sib pom pes daws li lauj. Thaij thaij nws ib tsam lawm ces los thaij kuv ntawm no rau nej saib thiab os. Hnub no wb hnav khaub ncaws pees khub ua ke na, nws kuj hnav tsho xim xiav, kuv kuj hnav tsho xim xiav. Ntawm no yog mov kua dis na, nrog rau salad ntawm no thiab nrog rau mov, noj mov ntxuag kua dis na kuv na, haib tshaj. Noj tso lawm ces yuav los tsev lawm na, ua tsaug nej sawv daws tseem los saib kuv thiab os.